sinn tóll á tvítugabreiðtingin Fannar. Það er stressaður. Þú hefur enn enga hugmynda. Er hann tindinn? Hann er mjög fyndinn, sko. Bara þú veist hvernig hann sko múfaði sig allt, sko. Þú hefur bara 90 sekundur, hefur ekki svolítið erfist alveg uppið standa 90 sek? Svolítið, já. Þú vart bara að vera úkesta skemmtur og rástuðum tíma honum. Hvernig mjög fyndinn, sko? Hvernig er vinn? Bara að rúla þessu. Góða kvöldið. Kvöldið. Þú heitir... Ég heiti Fannar Halldór. Hvað ætlar að gera Fannar hérna í kvöld? Ég ætla að skemmta fólkinu hér. Ok. Hefur Fannar? Við skulum sjá hvernig tekst til kjörsumilinu. Ok. Er það hvað sagðið aftur? Er það byrja? Sorry. My mistake. Ég átti ekki neitt vona að þessi. Og ég ætti að reyna að vona að sviða þeir svolítið stærð. Ó, kalla! Það er húma! Nei, hérna ekki! Kalla þeir húma! Ok. Jón, þarf eitthvað að fjölja þetta meir um þetta? Varstu búin að undirbúa eitthvað eða? Stressið tók yfir, tók yfir. Stressið, já. Já, mín skilur. Þannig að hún með fjögur risastór X, þú getur kannski gert uppstand upp úr því, en ágrýns hérna, þá var ekkert fyndið eða skemmtilegt í þín að upp á komið kort. Takk fyrir samt. Það var þakka eitthvað getur fyrir. Enn eitt atriði flutur af og dómarunum það er að ógeðast. En það var ógeðislega, ég er það. Ég er bara að ógeðast.